Noma yini ngani yonke into right. Asiwani wena. Yangithi uthithini? Umuntu uyibona nenhloko befana nayo yakho kodwa uthembana ukuthethayo. Shangela. Sinxusi yami. Kale ngitsoke na lady. Kiyo ngwa mahora ba muntu. Kibya mutsi right? How bad. If something should be like I kiyo ngwa mahora ba muntu ba poteo. All right, na lady. Bali. Nice to meet you. So you guys have a good day. Na lady mina. Wena wamdala lokuthilo. Lokuthilo. Because it can't run. If you can go places, you can, man. Tola mama, tola mama, Ubani. Bosaza. Pity says Panama. Welcome to my glamorous house. Follow me. This is a nice house. This is yours. Yes. Yes, I do. Take a seat. Okay, ukuthi Mr. Zuma phathele, uphathele uthi nato Tinto, izinto ezimnandi, Thino sengwayo. Senze kanje. Okay? Come, try some. So you don't do drugs. This won't hurt you, man. Oh, you know, sometimes Mr. Sunday, No, but so why am I here? I'm supposed to get going. Okay, now something much. You don't trust me? Try it out, just one shot. Get away with it. I will never harm you. I mean, come, try it out. Come close, right? So can I try it again? Uyabona le ntombazana. Yizi izinto engiyifunayo kuwe, yabo. Why not? Ntombazana yakho. Try it out again. Nakho, yabo. Ufuna izinto ezinjalo. Alela ngitshele ntombazana. Yabo. uMr Zungu singishaya indumba ezulu ephathi. Into engifuna ngisize ngayo wena. Ngifuna ungibizele a few of your friends. Yabo. Celebrate Mr. Zungu. Can you do that for me? Yes. Yabona ngithandela lo lezo zinto umuntu wami. Hayi-ke ngiyabonga insizwa for ukungenza umuntu ebantwini. And then kwenzakalani no? Wangasofika ingane sesikona ama drugs wena. Ingane. Hayi man bafazelanga lokho lana man. Emfowethu asikhiphana zobuya zolanda imali lana uyangithola ne otherwise yazini. Hlanganisa nengozi mfowethu. Sibuntuza asibaye Brian. Okay. Wow, sir. So much like this. As I said, my angel,
angithi kusasa kuzoba lephathi sobe ngiyisebenzisa kusasa. As I said, darling, for the party tomorrow. Hey, Mwajaka. Daddy. Hey, aka nasi ngiyabona ukuthi nchije kathwini. Abe wale poposho nganazi. Kanu tamani kwa sikoloni. Abe mwana ukuzori mwana. Wena mara kubonile shabo le shabo ka bija le shabo ka bala ora tsa le shabo uno mariri o le kona akona lukisa le sikoloni. Daddy. Le thaba tshwenyo tla kitlela ka maoto a gage hle. Yo. Le shabo. Shabo. Bonang, ngwananyana. Ha wa titukisha go ya sekolong. A wa hlapa wa dira selo. Go diragalang? Papa, bolela le moredi ya gago. Ngwana ka kana tshotsa keng? Tsamo lukisa tsamo le sikoloni. Papa, I feel well. Yini? I'm not feeling well. No, ngwana Oscar lo da ga branja janya go lo faskolo e. Awona ngalo faskolo. O kunya ka sikoloni tsamo lukisa go sikoloni. Bana, o macha faskolo manager. Uma wa tawa ba le izuma. Daddy. Ngwana wa lwala o. Mo tlogele anyway, ko sekolo nga ba dira selo ba feditse ngwala. It's fine, a ka nna shaka. Basopio. O le bo mao. Yes. Nna ke a latela, ke santse gore ke tsamaye, wena o be a good boy. Love you. Ai bilo o garo ga e ke jape hape wa tsa kene o ntlile ka tadi mo ngwana ba o tla ga ke chokile ke electric. O garo ga e ke tsena mo ja. Mshataje nina? Ina wataje? Bage tangai. Ukija ndio jamaa. Ya. Ergi bi pas. Sele jamaa ngana kane. Agiro bana rolal. Bela ska bela kan dene. Lula kamundu. Tati. Manuskara ukabe. Wakana ukabe kwa yetele. Wabeli ya waziso. Tati. Tati. Heman. Tati. Tati. Heman. Tati tuun. Hey, Boo. Baby. How are you, baby? Right, baby. Sophie, it was nice to have you today. That's
Yes, baby. Sure. Okay. Ngotsofala ka nna my love. Go tsofetse tate. Ke a leboga nna. Ke fedise khonsha. Ke ngwanaka o irala nga mo ke sa ke tlhapa ngwanaka ke maskantse ke ra setopete so tisa batho ba ba mo rumong ya mo ngwanaka ke a tlhapa ka mo ngwanaka ka mo so ke Okay. I'm so sorry mshmanaka. mara time ira bang thusa I'm so sorry. o fitla malobanyana se so tlisa difebe ka mo ntlong ya ka time Boka, khopela swana. kan mara wa yo ira ke because of that Ke tsa tšhelete o tsama o ntsole ka bongalaka Boka, khopela swana. So se se etsa se se diragala. Le sa se diragala. And kopa khanye e diragetse between na lwena. E felle mo rona ska botsa mama gore ne ke etsa o ke ditse ka molapeng. mara deno ira bang thusa Ke gane ngwana ka so so. mo pelaka I'm so o sorry. nruta e mara time I'm so sorry. on respect wena e le respect le mtsodi ya ka wena Ke a khopela ngwana ka tshwarela ngwana. Ke kopa khanye ya rona. Ha ke felle fela e ska felle tse ile go pele ngwana ka. Ke a khopela. A mama ga wa se itse khanye gore ke go etsagetse ngwana ka. kana iso ira khopelo ntsole ka ntlo a ke sanya go tlo bone e ke wa ka mdi ke ro tswile o tsere tlhakatlhaka na o tsameng on respect wena Boka, o ya kae Boka? out